Importadór sira lamenta ho deklarasaun PCIC nian, ne'ebé alega sira ho krime reseptasaun agravada no burla agravada. Foin lalais ne'e, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ka PCIC simu keixa husi sidadaun balun ne'ebé sosa karreta iha dealer balu iha Dili laran, tanba karreta ne'ebé sira sosa hetan apreensaun husi Polda iha Nusa Tenggara Timur iha loron 3 fulan Marsu tinan ne'e. Hafoin simu keixa, PCIC loke kedas prosesu investigasaun ba dealer na'in, tanba alegadamente na'in ba dealer komete krime reseptasaun agravada no burla agravada, iha ne'ebé fa'an tutan sasán ilegál ba sidadaun sira. Portavós importadór Manuela Natália da Costa Soares husu ba PCIC atu halo uluk koordenasaun ho autoridade ne'ebé fó autorizasaun ba importadór sira hatama karreta mai Timor-Leste, no importadór sira mós lamenta ho deklarasaun PCIC nian ne'ebé alega krime reseptasaun agravada no burla agravada ba importadór sira. Hanesan akontesimentu iha Nusa Tenggara Timur, katak sidadaun timorense balun ne'ebé halo viajen ba Kupang maibé hetan apreensaun husi Polísia NTT, hanesan hato'o husi portavós PCIC, iha loron 5 fulan Marsu tinan 2026, via média RTTL, hodi alega katak kompañia refere komete aseptasaun agravada ka burla agravada katak funi ema ka habosok ema hodi fa'an sasán refere. Akontesimentu ne'ebé mensiona leten, husi kompañia importadora sira husu ba autoridade PCIC hodi, primeiru, atu hala'o koordenasaun no autoridade autorizadór ba importasaun motór no karreta, hanesan Ministériu Komérsiu Indústria, DNTT no autoridade aduaneira hodi verifika informasaun loloos molok hato'o ba públiku. Segundu, ami konsidera akontesimentu refere la'ós afeta de'it ba kliente ne'ebé sosa, maibé afeta mós ba kompañia importadór sira, tanba kompañia importadór sira hatama sasán tuir prosedimentu ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Kuartu, husu ba autoridade Timor-Leste hodi defende nia sidadaun ne'ebé hala'o viajen no transporte territóriu Indonézia nune'e labele sai vítima iha futuru. Kuartu, hametin koordenasaun no autoridade Indonézia nian kona-ba prosesu esportasaun ho estritu ou ketat, nune'e labele fó impaktu kompañia importadór tama kompañia sosa no importadór importa bazeia lei ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Kintu, husu ba Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre hodi verifika ho loloos molok hasai autorizasaun ka gia ba demarxa hodi hala'o viajen ba territóriu Indonézia, ne'ebé bele minimiza akontesimentu ne'ebé hanesan iha tempu tuirmai. Enkuantu kompañia importadór sira ne'ebé hala'o atividade negósiu ba karreta no motorizada hetan autorizasaun husi Servisu Rejistu no Verifikasaun Emprezariál Institutu Públiku ka SERVE-IP, ne'ebé reprezenta Governu Timor-Leste, hodi hasai lisensa importasaun ba timoroan sira ne'ebé hala'o atividade ne'e. Molok hala'o atividade importasaun, parte kompañia sira mós sei hato'o pedidu importasaun liuhusi portál ASYCUDA Timor-Leste ba Ministériu Komérsiu no Indústria, hodi halo verifikasaun no aprovasaun ba tipu karreta no motorizada ne'ebé sei importa mai Timor-Leste. Wainhira hetan ona aprovasaun husi ministériu relevante, kompañia kontinua hato'o pedidu aprovasaun ba Ministériu Transporte no Komunikasaun liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, hodi rejista ba sistema ne'ebé apropriadu iha diresaun ne'e. Nune'e bainhira prosesu sira-ne'e hotu ona no hetan autorizasaun husi Autoridade Aduaneira Timor-Leste hodi hahú prosesa sasán iha Portu Tibar, maka hetan akompañamentu direta husi Inspetór Komérsiu no Indústria no Inspetór Transporte Terrestre. Ekipa kobertura, GMN.